Рытыв-Войвыв кытшын Коми Республикаын представительствоын тӧдмӧдісны коми зыряналӧн сёян-юан 20-21-ӧд нэмъясын небӧгӧн. Дасьтіс сійӧс история наукаяслӧн доктор, Сыктывкарса университетлӧн профессор Татьяна Чудова. Сылӧн кывъяс серти, Коми нурысь век на позьӧ казявны вужвойтырлысь оласногсӧ, но сійӧс омӧля на туялісны. Поскольку сами коми очень степенные, спокойные, и кухня, она без каких-либо острых приправ. Коми йӧз зэв рамӧсь, та вӧсна и сёяныс налӧн абу лэчыд кӧра, сійӧ зэв чӧскыд да пӧтӧса. Татьяна Чудова висьталіс и коми йӧзлӧн эмбур йылысь. Большое разнообразие в деревянной утвари. Кызвын тасьті-паньыс вӧлі пуысь, 20-ӧд нэмӧдз сёйысь эмбур вӧчлісны киӧн. А кӧрт да ыргӧнысь тасьті-пань вӧлі сӧмын озыръяслӧн. Дерт, керкалӧн медбур эмбурнас вӧлі самӧвар.